masa in hih tengah kong dinteh kei bel pastor lian hi lo maw? Evangelist zong hi lo, ahi hang Lai Siangtho Paul, hi lo Paul, hi lo, Kolote Lai Siangtho sungah nasepna khempeuh Topa nasem kingaihsun cih thu tua tawh dinteh hong gen ding hi. Tua teh hih tengah kei pastor lo bek bang hang hih tengah hong ding thei hiam cih tampi lamdang sak a ding na ve uh a. Ahi hang kei bel hih teng kong gente den ah, upate sia, amau insurance vai hong gen. Tua zong gen ning hi. Ahi hang sipuai hi lo. Pasian thu tawh a kizawi tawn ahihna leh insurance i cih in a thu a gen nuam lo hi lo. Tu sung teng mi tampi tan tua vai kizuah ngeingai e teh. Cihte a kipan tadih pia ding. Gupkhiatna nambat khat, nihna leitung mi na ihna. Zi le ta tawh, inn le lo tawh, inn teng nih teng thum tawh leiba pua, van gih pua. I hau pen leiba kihau hi phot. Khamtung mi, Kawlgam mi khang khat nate. Kawlgam mi sua bangteng kituak khin ta hiam cih thute. USA, Malaysia hi lo, Kawlgam hi lo, Thailand hi lo, India hi lo, USA. Tua i teh i ut bang i nungta thei diam? Lai Siangtho suan dete bang gamta in hun tawp ni teh na hihna khempeuh thu hong kikhen kik ding mangngilh khin hong ci a ve. US ten hih pom a ve. Na ut bang i la in, na bank sungah dollar 10,000 om kei zongin dollar teng nih teng thum hi. La in hong ci. Bang hang hong pia ngam? Cih thute, leitung thu zong hi ding a, kha thu zong hi ding a, nam thum tawh hong gen ding hi ing. Pasian thugen, pastor-te thugen tawh tawm bel hong kilamdang in cin maw? Yang i siaten, i Pasian nasemten, Topa mizatten bel, hih leitung thu bel tampi hong gen ngam khol lo ding hi tengah. Yang Lai Siangtho sungah i et teh Jesu in itna hi ci ve. Mihingte tungah itna i lah thei a, nasep hoih i sep pen Pasian nasepna hi ci zong gen nuam masa ing. Tua ka gen nung thu teng pen lamdang sa kha ding na ve teh, cute na hong gen masa maw. Lamdang sa ding na ve teh ka cina hi na kha lo. Ken ciang hong kong lah ding pawlkhat om cin. Leitung mihing i hihna, Pasian i deihna bang hiam? Kha thu bek. Nambat khat bel kha thu, nambat tawntung a ding tua i usapi ding hi a. Ahi hang leitung mi i hih lam mangngilh lo ding. Lai Siangtho sungah vantung a ding zong kiging inla, tua tawh man nai lo. Leitung a ding zong kiging a ci. Yang Pasian nasemten bel leitung a ding pen hong gen ngam khol lo ding, bang hang muhkhial ding na ve uh. Amau zong pil hong gen leh no muhkhial ding. Pawlpi miten muhkhial ding, nautangten muhkhial ding. Tuate amau gen ngam lo teng kei gen dia Topan. I lai kibang lo. Topan nang bang talent munah hong koih hiam cih tua i theih tak ding thupi. Mikim pastor kisuak gai lo ding a ve. Topan zong tel gai kha mai lo kha thei. Topan a telte bek pulpit tungah hong kah ding hi a. Yang kei tuni hih tengah kong kah sam hang bel pastor hi lo. Yang Topan kei Kawlte pau le ta phet ta lan. Siuh dong ta ni a pana. Kei hong zatna thu tua hong gen ding. Nidangin agent tuamtuam insurance vai hong kigen kha ding, kei a pen sipuai hi lo. A piang khin sa le lettuite hong gen ding hi hang a. Kha thu zong i kidop mahmah kul. Leitung si le saite America zong tu sung teng a tuamtuam thu tuam la tuam kigen ding, a tuamtuam insurance tuamtuam khawng gen ding, agent khawng a tuamtuam ABC na thei keng agent sem cih khawng zong kigen lai ding. Lauhuai ci ta lauhuai kituak lua maw. Tuate tawm lo khat tua nu tua pa cih a min hong gen kei ning inah, hih thute i pilvan kei leh America pen Kawlten a na yen pa na de, pa na ta de, USA a na yen siong siong ta de. Tua thute gen nuam hiang cih thu hong gen ung ei, lungdam ei. Tua hi inah a masan kei le kei hong kimeisen ning inah, hong kimeisen ma in, hiah pawlpi upate ahi zong hiah upate, pawlpi mi kim ci ni maw. Napi ta lungdam hi tengah, pango tawh kithei hiah tuang koi tengah om la tuang. Tangval tuang om hiah. Phamawh kei. In kei bel nung nipi sawn bel hih tengah hong zin khin ing, i lawm, Falamte tawh kimu. Tutung zong zan i lawm Khalkhate tawh kimu, amau a dih ka i lawm Khalkhate hong sap hang hi zaw in maw. Inah ei Sani nipi pen piang thei leh ei pawlpi ah tha hong la ding a ci hi ing in pango, a phone number ka thei pen a ci a pango contact pa inah pango in zong, phone sam kik in bangbang le CNPO, Sunday ni hun hong zang peh ve cin ka laih kei kisuang kei. Kam khat kam nih bel thapiakna bel hi thei ven cin, tetti khanna zong hi thei ven cin, a yang sermon taktak bel, Pasian nasem lian ka hih loh ka hih teh, bang a le, ana ci ni maw. Ana a hiang Pasian kammal pen Pasian nasem sese zong hi sam lo ahi maw. A ana bek hi. Topa kammal, Topa hoih hi ci bebe pulpit tawh na gen a, bangci ding a, na gen Topa hoihna na ci ngia pen vantungah tua kammal pen na kiciamteh ve. Gen ding bel lung a lau hi lo inah, a ana kei sang kilawm zaw om tam maw ci tu inah, nakpi tak lungdam in pango tung i zong hiah upate a kuama tek tungah inah, nena ka gen dana, kisuang mahmah ka ve ta kong gen ding, kong din te. A hianga Pasian mai-ah Topa khoina kam khat kam nih gen ding le hei leitungah Pasian in, leitungah kiging vun, itna in Jesu hi cih pen itna beh tawh man khin hiam? Lettui op kei le pihsong nai lo cih thute a gen ding ka ve. Hi lo hia? Tua thu tawmno khat hong gen ding hi. Tua tawh kizawi tawnin leitung si le sa i hihna kimanghil bawl lo ding. I innkuan, i zi i ta, i ki-itna, thagui thatang beh tawh a kua, a kei le awm le el beh thasuana, masuana, innkuan tampi tak sung pan, tampi tak Kawlgam mi sung, khamtung mi sungah kahna, khagawina, khasiatna tampi tuak hin. I le lo kiting tawm nawn lo. Tuate ei Topan cidamna hong piak lai thu um mite, ZCC pawlpi mite, koi bangin Topa thupha i zang kha hiam? Koi bang Topa thupha i ngah, i san, Pasian thupha dollar-te, i khasumte tung pan maw, i tate tax return kum sum i cih kum sima i ngah thuphate koi danin i zang kha hiam? Zat nading munah na zang kha hiam? A kei le zat na lo ding mun, a thupi lo munah usapi kha na hiam? Topa thupha a luai tongsa na hiam cihte a vek kei gen nop thu. USA Social Security le Insurance System tawh i nungah hong kitheng cho a, tuate thei lo a i ut dan a USA ka tung hi cia, auchi luat a America tung leng hau pah ding a kisa mi pawlkhat Malaysia pan hong tunteh, USA hong tunteh seidah kimang. A hiang a standard a hoih lam thei, a thei nai lo hi cin. Topa thupha pen i san khilkhak a le i zat khilkhak le America manthanna le ei le suicide dong zong tung thei. Khamtung mi suicide nungin zong ei mite India na amah le mah kikap. A ta tali, kum, sorry, tali lo, kum 4 nusia. A zi ta kum 4 it mahmah ding hi ven. Bang a hi zah piang. Ngaihsutna tam lo ta. A khuan zi zang thei lo. A cian kipia le lah, kei beh na, kei nasep hi e kuamah. Hong vah hi kei a kici kitam ta tun USA gamah. Man mah ve, na kisem kim thei ahi lo hiam te. Ia thu i tuah teh tua i thakui thatang ki-aku thei lo. Thu thupi ei ve. Thu le la tuak le zenzen leng i thagui thatang i sia zong i nasepna bek ki-aku thei lo. Thu theite ki-aku kik ta. Gen mawh lo in thu sia la sia khat tuah leu cin ei i nasep lian tawh hong kicing lo. Bang kisam ding. Gen mawh lo in khawt khawng tun zenzen leng nang hong phisiansak ding. Upadi lamte nang na aku kikul. Tua dan banga America dot lawmte dong ding thei tel a kan lawmte kan ding cihte a kidop huai bangte om hiam cih thute. Phet sung. Kawlte pau le a sung tuk. Tuate hong gen kuaman hong gen khol lo ding a ve. Maw, tua pen kei i ka mission, ka ministry cih thu hi tengah hong gen sawm ing. Ok, lungdam tua hi cin kei pen ka min NP cin hi tengah presentation hi a TV screen bel na se peuhmah in, a cu ten a thei hi leng bel hua tengah pen phamawh kei hi tengah bel pau kizan a. Ka min pen NP maw, ka min pi pen Hang En Mang hi cin. Tonzang khuagei phai tu pan hingin. Hi tengah i Tonzang mi om kha hia? Ok. In Tonzang bel ka khua lian a kei hang bel ka tualsuahna cin maw, Tonzang sang ka. In tua khit teh Kawlpi, Kawlpi ka kik Yangon cih dan hi cin. In Tonzang phai tu bel khua khat ni pa bang hi lel in, motorcycle tawh lawmte bang niangtui a dawn a va pai phei ciang. Tun ka cih teh Tonzang mi ka cih sese na pen ka khuapih dan a ka tuatna hi kinai lua cia ka cihna maw, ki personal a i kisian hi lo. A kuamah tek Jesu sungah sanggam khat hi hang ei maw, ute naute. Ina i kithei lo hang Jesu sungah sanggam khat hi hang, thu um mite Jesu sungah sanggam khat hi hang cih kuamah taseng om lo. Hi cin, ok. Lungdam ina ka min pen NP, in cin kei DC Maryland lam pana hong pai hingin USA ka tun khit bel kum 20 val ta ina, Topa thupha tawh America, kei ni nau ciang tawmno khan gel leng, bawa hamsa ci leng khangno moi mahmah lai USA ka tun in bawa bel a pana pana kipan ina sang ka nasep full time sem mawtaw bang nih bang lawn mang. In kisiam lo ciang a leivan a nen pen a brake nen ning pen a leivan nen kha ci khawng e tun ci lai. Tua lai bel kuamah kiom khol nai lo ina. Bawa pen kina yong ka lua tuate zong tawmno khat Hun a kicin ding a tha hong pia nuam ing. Bawah pen haksatna kituak ding USA tunteh, USA tunteh, ka lai bawah a kipan tat aih lam bel kithei tek maw. In a yang tua a khan zo lo a Pasian thei lote bel kisusia mang beh mah le mah. Tua lauhuai peuhmah America. In Topa lo in na hi thei lo hi. Pasian lo in ei pilna, ei buai, ei thanate a tawntung lem khit lo ding cih thute. Topa tungah i kingapteh, i lungsimte hong cidam, i pumpi tahsate hong cidam, i nasepna, i silbawlnate ah Topan maipha hong ngahsak cih a tawpin gen ing in. Kei a pen Topa thupha tawh America ka tun ni a pan full time tuni dong pah, tuni dong mana a sem hi ing in. Topa hoihna bek hi, ko innkuan pen gen dih dih family, Christian family pan a khangto hi ing a, ka ute sungah, ka ute nih bel Pasian nasem hi in cin, tan 8 pan bel Pasian thu bel a gen khin hi un, ka upite cin hi, Tonzang ah zong a neu lai pan sang kah in ah, Pasian thupha tawh tan 10 ciang dong uh amau, pingia do thu chon su ci dia Kawlpau in, in amau zong tua sungah Pasian na lam sang in ah, ka u khol pen USA 2000 in, Lai Siangtho sang man in Kawlgam kileh kik India pan. USA a nihna pen zong tua dan mah in cin. In amau bel hong nusia khin ta, Pasian lak khin cin hi. In kei le lian bel Lai Siangtho lam na pai lo kha. A yang a Topa a dingin sep thei khat penpen sem ning ei ka cih thu ka ngetteh. Hih thu insurance i cih, investment i cihte pen sipuai a sem hi lo in ah, Kawlgam mite khangkhatnate, khamtung mite khangkhatnate maw, khang, Pasian in bang deihna tawh US hong tut hiam cih tuate zong a gen nuam hi ing. In tua ngimna tawh hih tengah hong ding kawm ci ni. In tua kawmkal in USA bel tung na sem, Topa thupha hangin ABC pan kipan kik. Tom gen mah foundation a khai kei le bel inn bel kicim thei cih dan a maw. Ka tun cil a bel sanggam pawlkhat, melthei pawlkhat, sangkahpi pawlkhat bang amau kisen mian sa pian in ah ESL khawng sin nuam nawl no. In ah a sen mian hong paiteh, a sang hong tunteh, laibu sa mian na giatgiat bel at ding om nawl lo ve, Manglai kicing nawl. Tuate a simmawh hi lo. I sepna khempeuh foundation a kip kul. Na upna zong foundation a kip kei leh nang puk kik veve ding. Tua hang a, tuate hong tuam lo ka diang kian ding dente. Ka cihnopna, kan USA tun pen haksatna tampi ka na tuak a, lungkhamna tampi tuak ing. A yang Jesu tawh i kalsuante bek a kigualzo hi cih thu. Topa thupha tawh Associate of Business Administration, Bachelor of Business Administration, Master of Business Administration cih in ah MBA ciang Topan poi thum hong pia in ah, tua zong kei pil kei siamna om kei, kei nau ciang tawm kong genna hi. Pasian thupha hang hi tua zong. Tua khit teh kumpi sungah FDA, Food and Drug Administration ah kum 20 pa bang ka na sem a, Washington DC ah agency tu laitak gen leng zatui zatangte a control na ci ni maw, COVID vaccine cih khawng, tua FDA approve om lo a kizuak thei lo cih a tuamtuam ci ni, a gen leng sau mahmah in cin. A kisap le denteh pa ngote in ah tuate zong gen lai ding maw, kei a pen tua introduction te hong pai ding hi. In ah ka nasepna background tam lo ka kong genna, tua khit teh tua sem kawm pumpi mah a, Topa hih bel keimah bek a ding, ka innkuan a ding, ka zi ka ta a ding, kei le kei a ding bek kicing lo ding hi. Kumpi sungah zong sem thei ing, company ang project manager, director ang sem thei ing, manager ang sem thei ing, tampi tong ki-offer hi. A yang tua bel kei innkuan a ding bek kicing kha ding hi. A yang mi kim a ding ken tangpi a ding sem thei lo ding hi cih thu ngen ka ve. Thuk Topa gam a ding mun khat penpen a siu dong ta ni a cih pen tua ka thungetna hi in ah, tua ciang a khang nihnate mi vom mi kang tawh liangko kikimsa ding ka lungsim ah. Kei a pil pen a siam pen hi lo, ka vision nih hong gen pah ning hi. Cih ka vision ah khang nihnate Kawlgam mi khamtung mite mi vom mi kang tawh liangko kikimsak ding. Khang khatnate tuni a pan kum 30 sung a muai kici thei nai lo. I haupi pen leiva hi ven. I inn i lo teng nih, teng thum, teng li, teng nga man. I tate la neu lo lai. Innkuan sungah tu laitak khamtung mi Kawlgam mite khasiatna tam lua. Non a vekin thei lo ding. Kum 10 val khin hih ka nasep nawh kisai. Tua sungah mi tampi tah Topan kei company pan hong zan le tungtawn a khitui naptui luangte khitui nul dinga hong zang hi. Tua pen leitung sa tahsa lam ci leng kikhel lo ding. Hih pen sipuai tawh a gen hi lo. Ka gen nop thu in, inn kiteng lo kiteng ding tampi tah, teng nih, teng thum, teng li, teng nga tawh a inn tualzang nung ciangah Topan hong hehnepna hong bangci deuh hong sawl ci mai ni maw. Ka gen nop thu in insurance vai, hih pen sipuai hi lo. Denteh hih tengah a bek ang lah lo ding, pangote na a bek ang lah ding. Ka nasepna khempeuh inn tualzang a va del tangtang a, a dam lai teng cih thu. Insurance i gente bel sipuai sa kha ding ne maw. Midang ten hong zuak ding, tuate zong company bang hiam ci dente hong gen ding ken. Lauhuai lua. Tua hi in ah, kei nauh zong kong genna hi in, tu laitak ka sepna pen financial tawh kisai North America company a lian pen hi cin, zong bangci ding a le Kawlgam mi, Mang mi, mi vom mi kang ahi zong tua teng mah tampi ta a ki bangci ding a le insurance ahi zong, investment ahi zong, retirement plan cihte a kipan ahi zong, home auto insurance cihte a vek a om in cin. Tua ka gen nop pen tuate hi lo. Hih thu ka kong gen teh Pasian thu kong gen kik ni maw? Jesu in itna hi. Tua Lai Siangtho na thei uh hia a mun? Leitunga na sepna khempeuh vantunga na thaman. Tua hi na Topa nang bang talent hong pia hiam cih thu kei ka mu tu hi cin. Tua tawh kisai Lai Siangtho kam khat hong gen en pah ning ei. John masa a lian 4 a neu 8 na nen uh. Johan masa a lian 4 a neu 8. Tua kong gente tawh a kizom. ဘုရားသခင်သည် ချစ်ခြင်းမေတ္တာ ဖြစ်တော်မူ၏။ A tomin gen leng. Jesu in itna hi. Tua itna sungah tampi tak gen leng. Tua teng na khawh lo. Hih teng gen leng sawt lo ding. Tua teh ka muh tua ci ni maw, tua na en uh la. Jesu in itna hi. Lai, Johan masa a lian 4 a neu 8. Nihna ah bang om lai hiam cih leh, bang om hiam cih leh, Kolote Lai Siangtho maw, Kolote Lai Siangtho sungah Kolote a lian 3 a neu 23 a hiam. Nasepna khempeuh Topa nasemin kingaihsun. Nasepna khempeuh. Sipua hi lo. Nang hauhna ding bek hi lo, nang i kucu ding bek hi lo. Mi a dingah thupha nasep pen, leitungah nasep pen, Pasian nasem. Pasian nasem ciah Topa nasep pen, Topa nasep a kua, a gei-ah a om sese hi lo. Mihing tungah i sep pen Topa nasem. Tua pen nang lungsim bek tawh kisai ding. I lungsim bek tawh kisai. Nasepna khempeuh Topa nasem kingaihsun in. Jesu in itna hi cih thu tua hong hi ding a, tua ciangin leitung ahi zong, na innkuan sung hi zong, na piawng le san uh bah leh na innkuan sungah tavuan ci inla, it masa in ci. Tua itna nungah bangte sep ding om hiam cih thu hi teng hong hi ding hi. Ok, tua hi cin i hun sau sa lo ding, gen leng bel a saupi kigen thei lo ding, a huamin pangote nah kikum ding hi a, hih tengah bel Pasian hoihna kam khat kam nih gen ding, a hiangah tua i way interaction ci tawmno khat gen ding maw. Tua teng hi cin, tu laitakin ei hih, dena ka gen hih ka company uh ah, hih tengah bel lah kei ni, i hun sau ding teh. Financial tawh kisai company lian pen ah regional vice president sem kum 10 val ta in ah. Tua ko i sep pen, ahih leh inn insurance, home insurance, car insurance cihte, tua bel hih tengah gen lo ding, hih bel BN sung i tawh kilawm lo, a hiang a thu a kong gen na phot. Insurance i cin bang hiam, investment i cin bang hiam, bang hang ken tuate sem ka hiam, kei cu, kucu ding bek maw hi lo. Khang nihnate pas, mi vom mi kang tawh liangko kikimsa, a khang, a khang, a khang a, khamtung mite, Kawlgam mite, nu le pa i thupha itna a gah pen a lo toto ding a, tua pen ka vision hi a. Khang khatnate i leh kum 30 sung leiba innsa chohte hi hang a, na inn lah teng khat teng nih man a, kha khat in nai khat in dollar bangzah khat ngah ni teh, buai thumna la zong hoih lua hi a hiang, nang cidam sung bek hong hi ding a, zingmi thaimi bang lo khat tua zenzen lecin, a dam lai teng koi bang no suak thei ding cih thute, tua pen kei i vision le mission hi cih thu. Nambat khat, a zi pawkal ah cih thu hong gen ding ei. Jesu in itna hi uh, tua kong gen kikkik kei le non leitung thu a pai lo kha hong gen kha ding. Jesu in itna hi. Hi lo ia. Hong gen ding. Lai Siangtho ia. Jesu in leitung ka it ding ci. Leitung it lua hi ve aw. It in hong cih lian tawh hong khawl peuhmah le bel, nang le ken tuni hih tengah i tut theihna ding a thuam thei nai lo. Jesu in leitung ka it ding hong ci a ve. Hong it luat manin singlamteh tungah hong peisat a ve. Tua pen itna hi, a gah a kici ve. Lettui a kici ve tua. I lettui om lo a itna pen hui a ve maw. Pasalte, zite nau na kep hang uh a pasalte nasep kuan thei ve uh cin. Nasep nih bang sem, hoih lua, it lua, phone sung khawng a FaceTime khawng uh hong ngai lua, cih khawng a kiho ding, hoih lua. Hi lo ia i tate kiho hoih lua, nasep khat hawm thawh nih sem. Innkuan a dingah a yong kan mah hi ve uh cin. Tua ciang pen na cidam sung bek hong hi ding a, tua pen a hoih lo, na hoih lua. Jesu in itna hi, tua ciang bel hi phot. Lettui pa nai lo. Ka gen nop thu in, a nungah nang na cidam sungin ne zo dawn zo mah ni teh. A hiang na thagui na thatang om nawn kei zenzen leh, tua na itna tawh hui tawh bil kiphisian thei kei a ci ka ve. Na thei uh hia? Kawlgam mite pukna tua ve tu laitak. Pasian thu i ki-upsa mahmah hang innkuan i dan siam nai lo. I innkuan sungah innkuan makai dan kisiam nai lo. Tua zong kikhial kei. USA gam tungcilte i teh a sin tawmte hi hang. Hih thu pen dina ka gen dan mah bang siaten tampi hong gen ngam khol lo ding. Hong gen le no telkhial kha mai thei na ci. Tua hanga kei teng hong gen hi. Tua hanga i thuphate koi bang i zang ding hiam cih thu. Tua pen insurance i ci in innkuan kikhavana, kiprotectna, inn a kilahna hi a, sipuai hi lo hi. Nihna ah na ci dam semsem hi lo, na kum tam semsem na ci hong dam lo semsem ding, na kum tam semsem na tha hong hat lo semsem ding, ciammai thuhteh semsem ding. Tua ahih teh nam thum hong gen ning ei, a tomin. Nambat khat, Jesu na nei khin hiam? Zing mi thai mi bang tua ding kigen thei lo, leitung khon zong sia semsem. Tuni mahmah, zan mahmah in Taiwan ah zin kling in ah tun tsunami tadih pia lai. Inn tampi ta sia mang, tada tampi ta sia mang. Tuate bel a kigengen ci kha mai ni, Lai Siangtho a biangbiang hi ta hi. Leitung khon na sia ci ta sia maw. Tuhun teh khangngoi kum tam kisai lo. A si, leitung pan a si, leitung pan a pusuak mi en leng khangngoi tampi ta pai. Zan mahmah zong i sanggamnu Tulsa Zolia khat kivui, no zong thei nuteh, kum tam nai het kei. Nang le kei leitung mi muhna hi leh a si dingte teel masan ci peuhmah le cin teel nai lo ding hi ve cin. A kum tam lam teng e kei le kum 80, kum 90 lam no na na ciah masa uh ci kha ding hi ve. Pasian muhna tua dan hi lo. Tua hanga nambat khat nei lung, i pu i pa, i nu i pa Christian ahih hang nang taman Christian na hi kha hiam? Tua pen hi thei lo i maw, ute naute. I biakinn pai pen taman biakinn pai i hih khak le zenzen leh tua pen sum lo mahmah ding. Tua hi na Jesu nei maw thei? Tua thupi. Thei maw nei? Na thei a le nang gupkhiatna ngah nai lo. A thei ciang beh hi ding hi cina. A sungah, na sungah Jesu Gumpa le Tanpa ciang nang telcianna, sancianna na nei kei a le a thei ciang beh a biakinn kikhop hahkat mahmah, piakkhiatna hat mahmah, tua pen hoih lua hi a hiang. Tuate pen i up khit, i san khit teh hong pai ding thu hi a. Leitung mi muhna bel credit ngah mah inteh, Pasian mai-ah nang interview na ong kha diam cih tua nambat khat na usapih ding. Jesu thei maw nei? Leitung pen laibu dal tul hi leh leitung kum 50 pan kum 100 zong kihing zo lo lai. Mi 100 kum 100 hing zo lo. Dal tul hi leh leitung nuntakna pen dal khat hi pana. Dal 900 le dal 90 cia lai hi maw ai teh. Dal khat beh thupi ding maw, dal 900 le dal 90 cia lai pen thupi ding maw cih. Tua pen homework, tua pen no le no na kisit ta un la. Tawntung a ding nambat khat na kha nangmah na ki-usa pian na kithei nai kei leh cih thu khat hong hi ding. Tua ciang itna thupi hi. Na zi na ta innkuan sung pasal piangthak zi le ta awh a vangam tung ding cih om thei lo. Na innkuan a Jesu na zon kul. Na le mu om thei lo. Tua pen itna tawh kisai. Tua hin gupkhiatna nambat khat hong hi ding. Tua khit teh a nihna ah man nai lo. Pasian thugenten tawntung a ding bek gen. Tawntung a ding gen mah ni. Jesu sang mah ni. Leitung mi na hih lam tun leitung a nungta phot hi lai hi ve cin a tua ka gen nop thu. Vantung thu gen ni, tawntung thu gen ni, Jesu thu gen mah ni, nambat khat kei thu um mi hing. Nambat khat tua a thupi pen, nambat nihna leitung a ding zong kiging ci hi Lai Siangtho sungah. Tua i teh pasalte zite aw. Thu um lua kisa thu ngenin i sep ding pawlkhat i sep kei leh Topan hong tawsat lai ding. Pasian a sep lah khat zong om kei. A hiang nang i lungsim hong in sepnopna, tupna, lungsim sungah sandah neih takpi maw, neih takpi lo. Lai phi lopi a lai ka ong nuam i ca thu na nget a leh haksa lo ding, piang bel lo. Topa hehsa ding na ve. Hi lo ia, i thu updan zong i siam kei leh Pasian i ah mengla tung thei hi, ute naute. Tuate mi pawlkhat Pasian pen sengkhaw lua kisa challenge, challenge in sengkhaw cihta khi sengkhaw. A man sem lo. Pasian a phi pia, a phi ah mengla ne. Kong ci mengla ci nam ni om ve. Pasian in hong pia thei lua. Tua bel Pasian tawh kisai ci ni na. Lei a vala thu i nget a en i sep kei leh Pasian zong heh thei. A kei leh Satan zong a kawm lam pan sa hong khoi thei. Tuahsiatna hong kituak thei. Nang lam panin tau na ci masa hiam na thunget dan? I siam kei leh Pasian pen itna Pasian ahih sam hang, ei lam pan i ginat kei a, thasia thu i nget a i sep sawm kei le bel hi thei lo. Ahi hang upna tawh i nget pen Topan deih hi. Nang lam panin aw, na sep ding pawlkhat Topan tau nong pia i cih mangngilh lo ding. Topa ka tha om kei, tha hong guan in, tha hong pia ding ve. Ni 40 sung tha hong guan in ci cin, an ne lo om le cin si ding ve cin. An ne o, an ne o, tha hong pia ning a, tua thupha hong pia ning a, an a hong phihsa ning a ci ve. I zatuite thu ngen inla, tua zatui pen Topa ka zatui ka zatang thupha hong pia uh, tua tung pan Topan damna hong pia ding. Directly a zatui na kei zaw Topan damna hong pia thei. Ahi hang na zatang ne, na an ne, na te Topan tua tung pan thupha hong pia ve. Topa um lo kisa, an ne nuam het lo a, zatui ne nuam het lo a, ni 40 sung om hi dih lecin, Topan bangbang hi le ciang hong la thei. Nang na sep ding sem lo pi, ka sep ding pawlkhat nang kong taun kong pia kik a ci tawh kibang ve maw. Tua hang a Pasian nasep, Topan na khempeuh sem thei. Hih biakinn te ei lam hi lo pi. Hih mai kei sep, nang sep hi lo pi. A sem ding mi na na koih ve. Hih iPhone kei ka khut tawh ka sep teh ken ka len pan ning e. Kei sep hi, kei Pasian muan lo vai ci mawngmawng leng kei khantawn a kua tawh kiho thei ding a thu dan a. Topan a sem ding company te na na koih kik, tua pen Pasian nasep. A sang thei ten Topa thupha hong pia hen. I san thei kei leh leitung a gen thei ding. Vantung zong ngah lo lailai in om lai leng bel haksa mahmah ni. Tua hang a vantung a ding kha thu tawh kisai kidop mahmah kul. Tuhun teh Pasian thugen mi pawlkhat zan YouTube pan Pasian min nasem minthang mahmah khat i thugen ngai ing. Online pan a. Amah zong nidang a piangthak lo nai. Siate ka gen nai lo i maw. Kha thu maw, lauhuai ci ta lauhuai. Ahi hang Pasian thu pen nakpi tak kileh lai in a, um semsem, tel semsem, Pasian thu pen a mal lo lam a bata kipian semsem, tuhun teh lauhuai ci ta lauhuai. Um ziau ding, muang ziau ding, na thei a le a hoih in zang thei ding tua thupi. A val a bata i pian leh Lai Siangtho pen lan ma tua nai de. Tua tuhun ciang kha nasepna sang bang a le dawimangpa na sem zaw. Tua bel ken hi teng hong gen nawn keng, tua bel tua Pasian nasemte tavuan cin. Mate, nambat tua ka gen nop thu pen kha thu tawh na nuntakna zingmi thaimi bang lo khat piang lecin laibu dal khat bek usapi ding na hiam? Dal 9 le dal 90 cia lai pen kua zaw sau zaw tua thupi. Tua gen phot ni. Tua teh tua pen kong gen ding pen leitung si le sa a ni tawh gen kik ni. Ahi hang leitung si le sa ahi hang Pasian nasemna tua gen nuam hi ing. Jesu in itna hi ci-in leitung ka it hi hong ci-in singlamteh tawh hong pisat kei leh keten chin salvation gupkhiatna bukim kingah thei nai lo. Itna pen singlamteh tungah a gah hong pai thei pan. Nang le na pasal zi le tate aw, na thuphate tawh na zi na ta na itna pen hoih mah hi. Lettui tawh na ka koi kei leh na inn na lo galpi suak thei ding hi. Tulaitak khamtung mi Kawlgam mite tuahsa thute nitakte pangote na tua teng lak ding. Piang khin maw, piang khin lo. Hih thute pen i kigen kei leh khamtung mite taga tam lo ta. Tom gen ni maw. Pasalte na cidam mahmah hang na ziten dam lo na khat hong tua zenzen leh na tate kem ding a tawntung midang lem lo ding ahi maw. Mi na kepsa le zong nang seihcha lo lai ding a tawntungin. Na tate kumcing nai lo mite mi khut sungah na sanggamnu na sanggampa kiangah ei khamtung mi a ciancian na le mu tawh kikem. Na inn nang khut sungah na taten sihna manna liamna khat tua zenzen leh taya hong kisuai thei. Ka sanggamnu ta hi, ka upa ta hi kici thei lo. Nang khut sungah omna le tavuan lian lua. Tua hangah day care a kici naupang kepnate kha khat a 600, 700 a man tamte tula kipia ve. Tuate pen a naupang kemsa nuamte pia. Tuate tua day care a kici naupang kem tuate sangte ci ziau le tuate a million a insurance a lei kik ve. Taya hong kisuai kha leh. Tua ahih teh na tate gayuhsai in, na pasal gayuhsai in, na zi gayuhsai in, na innkuan gayuhsai in. Gen in gen khin, Pasian khit teh na innkuan kan na leitung a thupi om kei. Hi lo hia? Tua hang hih insurance i gen nop thu pen a insurance thupi hi lo. Na innkuan thupi ahih teh, na inn leiva tam lua ahih teh, na tate neu lo lai ahih teh, bang lo khat piang leh i pawlpi lei sung ciang bek hong phum ding hi a. Pawlpi pen sumpi pia lo phamawh, bang a seh sawm sawm seh khat pia lo phamawh, i upna hi ven. ZIUSA in i sila 10000, 10000 le 5000 hong pia ding, tua zong pa ni. Mate, tuate kivui nading hi lo, piang hen cihna hi lo. Na mawtaw insurance ka accident na tuah man, no man na lei hi lo pi. Na inn insurance meikang hen tabawa be an de huihpi nong sese hen ca na lei hi lo pi. Insurance ka genna pen. Tua pen leitung si le sa tawh hong gen kik ning. Lai Siangtho sungah na ut bang gamta in. Aih hang ci se. Hun tawp ni teh thu kikhen ning mangngilh ken maw ci. Mi pawlkhat in na ut bang gamta a cih ciang bek sim kha in ah, ahi hang pen sim nawn lo. Tua pen i sim nawn lo pen i mai-ah ambush cin, Mangte pau hi leh ong na buk kek in tuan ong bang a le i innkuan ong piu le sa kek. Lai Siangtho ah ka genna hi in ah, tuni na leiba bangzah om hiam? Na kha sung innkuan sung nasem kua? Nai khat bangzah ngah? Tua teng ngaihsun inla, na bank sungah dollar bangzah om? Ta bangzah na nei hiam? Na tate kum bangzah pha ta? Hiah naute neu lo lai. Na bank sungah sum bangzah om? Tua adjust bawl dingin balance a cian lai teng pen na leiba tawh a kikim kei leh insurance mah a phi hong hi ding. Hih pen Pasian thu tawh a kizawi tawn ahi maw? Leitung tai hong ci kei vo maw? Pasian thu ahi maw hih? Mi khem ding cihte pha lo hi tengah. Na innkuan na it hiam? Na it kei a na innkuan tungah tavuan na ci kei leh, na pasal le na zi na ta tungah tavuan na ci kei leh, na zi le na ta tungah tavuan na ci kei leh, tate aw nu le pa tungah tavuan na ci kei leh, a pulangah zong itna thu gen mawhmawh lo ding. Lai Siangtho ah ka gen hi. Thukhen ni teh ahi hang cih pen hong pai ding bek. Plane tungah na sepna, na bawlna, na tavuan cihna, ci lohna teng interview tua tengah hong kibawl kik veve ding hi. Tua hangah leitungah mission nasep a lian pen koi teng pan hiam cih na thei nop uh leh, denin ken sagapa hong gen khin. Leitung a piang le a hoih ding na deih a leh, na innkuan sung cidam, na pawlpi cidam ding, i minam sung cidam ding na deih a leh, innkuan kilem photphot ni, innkuan ki-itna pan hong kipan hi a ci. Hi lo hia? I pawlpi cidam nading na innkuan ciat uh, na zi na ta tawh na nui maisa hong pai peuhmah le uh cin bel a lem mahmah hi ve. I nu i pa i kitawng khit teh biakinn i pai bel a lem het lo ahi ve maw? Tua hangah i minam cidam nading, i pawlpi cidam nading, i innkuan cidam nading, a koi teng, koi teng a phuaisi khat peuhpeuh ahi zongah na zi na ta, na pasal nangmah tung panah a kipan hi ci tua mangngilh kei uh. Tua hi-in ah mi pawlkhat in a pawlak gengen amah kizo lo pia. Tua bel lauhuai lua. Tuate ken tampi tak thei ka ciang. Tua hi-in ah innkuan koi bang na it kha hiam? Dena ka gen, na innkuan, na inn na leiba bangzah om hiam? Tu sung teng mawtaw kitai tam peuhmah ei. Ken hih teng hong lah lo ding. Kawlgam mibup bang teng piang hiam ci thu a thei pen pa kei ka ve. Bang a ken thei, kum 10 val ta, Tayanta pawng sawng, nipi sim a khualzin pa hing, Monday to Thursday bel ka zum pan ka inn pan, Kawlgam mite ka customer ka clients te, a ti sai huh ing. Weekend sim, Kawlgam mite bang piang ci, ni khat, nipi khat a tawm pen mi li pan nga kivui ei maw. Kawlgam mi bup ka cihna hi ei mi bek hi kei ei. A yang no ei community ei hi kim teng le na Taiwan teng khat le nih a tua kha op le tua ciang bek za kha ding. Gentehna hih khal khat sungah i lawm sanggamte khal khat sungah no hih na khua sungah a si a mang om zongah no i lawm khal khat sungah a si om le pawlkhat thei nawn lo ding mi tam ta. Nidang lai ko tuncil lai pen kuakua kisai lo kigalgai maw mi kitawm lai. Tu hun teh mi kitam ka gen nop thu in no hih a phi sungah thupiang zong a vekin za lo kha mai thei. Ei sung thu le a Taiwan kinai ciang khat ciang bek za ding. Tua lo bel za nawn lo mi kitam ta. A yang ken a vek a thei. A vek cih teh 100% bel hi kei. Tampi tak za ing bang hang za. Mun khempeuh hih thute na a gel lua. Tuate a si a mang a tua, tua nu tua pa tua ci hi cih thu za kai ciangah ka la sai ca lutang bang ka hup ni tawm lo. Topan tua munah nang le kei hong pasa nai lo, Topa minthang hen. Eng na mailam ni khat zong nang khut sungah om kei. Tel ni maw? Tua hangah tawntung a dingin Jesu na nei khin hiam? Na kiging khin hiam? Nihna ah na innkuan koi bang na kakuai khin hiam? Na thupha koi bang na zang khin hiam? Nang na cidam mahmah hang zingmi thaimi puk na khat pa sihna man na khat tua lecin na inn lo leiba bangzah cia lai? Na tate kum bangzah? Na zi in nau a kep hang nang nasep kuan thei hi teh. Nang nasep kuan hang na nau, na zi in nau kem thei. Na tavuan gel pen 50% tawh a hawm na ih lam mangngilh kei uh maw? Pasalten zite cia na simmawh khak uh leh na zi in damlohna nei leh am ding hi ve cin. I tavuan kibang hi, itna kibang san hi, kibalance san hi, pasal beh ci tuan kei ni, zi zong ci tuan kei ni. Tua le zong i kitotna zong tawm zaw pah. Hi lo hi. Tua thute kuaman hong gen khol lo ding. Hih thute pen ken a tuih zong gen leng tam lua cianga khamtung mite khasiat huai lua. Khasiat huai nungin mawtaw kitaite bang nasia lua. In i lawm khal kha sung Falam sung tampi ta piang. Ei sungah zong nunglam tampi ta piang inah tuate tengah tam gen nawn kei ni. Mawtaw na tuat lam mangngilh ken. Kei ni maw? USA gam a misi tam pen mawtaw car accident. Nihna bang, nidangin bel thaukapna tawh migilote khutsiat tawh a si a nihna, tua a thumna tungto inah, tun bang a nihna tungto kik. Lungkhamna tam lua, saitaya, saihphih simuh, depression, stress tam lua, inn bill lo bill tam hang, nasep khat sum zat dan siam lo, naupangte 10,000 pen 10,000 inn lam khak gai, ahih kei leh a ut teng leimang, zing bang lo khat piang le bang ci ding ci kikin khol om lo. Ahi ciang khat bel lei sam ve ni e, khak ding teng khak mah ni e, ahi hang 10,000 sung a zat dan i siam kei leh 10,000 bank ah na koih gai leh tua bang lo khat tua lecin tua 10,000 kum tampi hong hon zo ka kenteh. Na inn lah teng nih teng thum cial lai. Hi lo ia, naupangte ne neu lo lai. Sum zat dan i siam kei leh Kawlgam mite 10,000 i nei pen 10,000 a kum 5 sung 10,000 a nei nuamte i ve. Koici bang sum zang ding cihte hih tengah gen leng bia in sungte kilawm lo. A tuai huai ciang bia gen. Hih ciang ciang ka gen bel Pasian thu tawh kizawi tuan teh. Pasian mai zong ka thungetna sa hi. Leitung tai hi lo. Itna. Hi lo ia. Itna hi. Hihte pen pangote na kisap gen ni maw. Ia nulunte kiangah tampi tak piang khin hi ute naute. Hih tengah i pawlpi sungah zong nungkum sanggam nung pai kha ia, Nia Kim. Oh, alsi. Nia Kim zong ten khan sa hi pai. Nia Kim na thei uh ia? Sanggampa Nia Kim, sanggamnu Nia Kim, a pasal. Ken zong tua na thei mahmah. Ahi hang, itna pen hui tawh na mansa lo hi, a pasal in. Ka gen nop hang ka gen hi lo hi maw. Gen nop lo thu, a piang khinsa thu ahi teh a gen ka ve. A dang gen lo, hih khua sungah thupiang ka gen nai. Nia Kim pen a pasal ka it hi cia, a thagui thatang pen a aku hi leh, haksatna tampi ta tuak ding. An ngawl lo ding. Lungsim cidam lohna tampi ta tuak ding. A su theka ni a kawng Kawlte pau hi leh. Tua payment zong a khasum pan zong hi kenteh. Kon a can piau. Na tate tax return koi tengah na zang kha hiam? Naupangte a neu pen, a gol pen, a itna itna kibang hi. A neu pen, a neu pen ci mai a kum tawm pen i ci, a itna na sia zaw lai inteh thu. A neu pen dollar 1 million a kei le teng nga khawng tawh mihau khan ken muaisa nuamin kei nong zuak thei diam hong ci leh kua na hi uh hiam a phal ding? A phal ding na om uh hia? Na tate uh om lo. Tua bang itna. Jesu in itna hi leitungah mihing khat a suah ni a pan a sih dong tua nu tua pa tua zah man hi ci om thei nai lo. Bang hang? Jesu in amah tawh kibang a hong siam a ven. Tamphu om thei lo. Aia tua pen manpha lua, lungana manpha lua itna pen a kiteh thei lo itna a ve. Aia tua itna nungah lettui op kei le hui a i cihcih tua a ve. Hui i cih ciangah it lua kisa kong it kong it i kikap khitui naptui luanga i kap phial zaw i zi i pasal i ta. Nasep thum na sem zongin na cidam sung senpi mah ni teh. A yang zingmi bang piang ni kigen thei kei. Bang lo khat piang zenzen le nang i khasum tawh a tawntung hi thei sam lo dinga. Na tax kumpi sum pen na nasep hanga naupangte kipia hi a, tua na dam lo na kham kei le tua tax om nawn lo ding hi a. Na khasum paycheck to paycheck om nawn lo ding hi a. Tua na itna nasep thum nasep pen tawl khat bek hong khan dinga. A kik teh na itna hui tawh inn bill a dam lai teng kisian thei lo. Tel ni maw? Tua hanga leitung a ding zong kigingin a ci. Dinin gen khin ka ve maw? Vantung a ding gen khin. Tawntung a na kha ding gen khin. Leitung a ge i nuntak sung gen ka ve tun. Vantung gam hi na nang vantung mi hi zenzen lo tu lai. Tel ni maw? An nei lo tui dawn lo inn bill lo bill pe lo ba hong kikhuan piu ding hi peuhmah, hong kikhuan lo ding hi peuhmah lo. USA den hong gen khin ngei. Social Security le insurance system na nung pan hong thengcho hi. Lai Siangtho na ut bang gamtan hun tawm ni te thu kikhen ding mang kil hong ci ve se ve. America te na dei bangin i lei in na dei bang credit card chit mangin. Inn teng nih teng thum lai na ban a 10,000 om kei zong na credit a hoi peuh a le hong ci o ve. Ai hang a ci. Mortgage te hai het lo. Na America nang i upna tawh American kumpi in tamphu hong phiat lo. Pasian mai tua kiam lo ding, credit kiam lo ding. Ai hang America kumpi in nang i Social Security tung pana nang i hihna, na manphatna, na manphat lo social pana hong control ahi lam mangngilh ken. America gam a social block i ci, mihing teng giat a tawm pen om den hi. Tuate sungah Pasian in mihau, mi citah, khasum hoi, mi lungsim hoi, mi 50% pa ci mawh ve. Pasian mai a hihna, Pasian mai a titsa bel kiam lo ding ahi maw? Vantungah a thaman kiam lo ding ahi maw? Leitungah a sepna teng. Ahi hang inn le lo kitengte hong gen ning, tomin gen ning. Inn le lo kitengte. A kiten tawh man ding sakha na uh hiam? Inn leiba nei ta, inn teng nih teng thum nei ta, insurance i cihte, a insurance gen nuam hi kha ngei. A insurance lei ding pen khawl ta ka payment tam lua ci. Inn le lo mawtaw teng kidemdem, a inn sunga nuntakna nei teng, a zi a ta a pasal, a nungah koina bempia vakvak. A inn a lo mawtaw, teng nih teng thum mawtaw insurance 200 300 pia lai. Lei luat ding, inn na nei kei le hi thei lo, mawtaw na nei kei le hi thei lo. A yang, a mi thupi hang inn na lei a ve, a mi thupi hang mawtaw na lei a ve. Tua teng khava na hi le, a nungta zi pasal ta itna tua tung pansa a kimu thei lo, leitung si le sa tawh na ki protect kei a leh, na innpi na galpi hong hi kik ding hi, ute naute. USA gam a social asset pen gentehna nasemnu nasempa om kei zenzen le a dam laiten tua i le lo teng a na sian zawh kei leh hong kivih mang ding, social tawh hong gah kik ding hi ung a ci. I la in, inn kum 200,000 man na lei le kum 30 teh 400,000 ahi maw, a met 200,000, 300,000 na lei le 600,000. Tua pen kum 30 sung pongman na pia zawh a le beh. Kum 30 sung pongman na pia zawh a le beh. Gentehna kum 25 pia khin ta ci, 300,000, 200,000 man na lei pen a met tawh 300,000 pia khin, 100,000 pia kisam ta, kum 5 cia lai upama. Hi leh gen mawh lo in khat zawzaw dam lohna nupa maw, dam sihna man khat tua zenzen leng a dam lai tengin tua na na pia zo kei leh na inn na lo pan a dam lai teng kihawlkhia kik lai ding a man nai lo. Wow, bonus pi hong pai ding. I kah i ngau le i khit tui nap tui luan teng tawh a man ding i sah khak le US kumpi le mortgage company ten na dah het lo. Vantung a na le mu kizang lo ding. America na le mu kizang lo. Kawlgam ciang bek kizang. Tel ni maw? Tua hanga Kawlgam mite tu laitak lamgei a tung kitam ta. Khasiathuai. A piangthak ciang tampi a tawtul. Pasian om lo cih dong cianga sankhial maw a haksat hang. Tua pen amau satkhial hang ve. Hi na, na inn na lo pen Topa thupha hi. A khuanzi i lak thei pen Topa thupha hi. Kei zong inn a bat a ka la hi. Mawtaw na la ing, neih loh phamawh hi. Na leiba zahzah ba na nei khin ta hiam? Na nei nai kei leh tua hong cover ding pen insurance lo sia i pawlpi, kei zong pawlpi nei ing, ka kihopna. Hih pawlpi ka gen nai, kuakua pawlpi ka gen nai hi. I sih a le lei sung ciang hong la taun a kila a le a kihat pen tua bel bylaw tawh pai. Pawlpi bylaw tawh khat le khat tua nu tua pa tua zah, khat tua nu tua pa tua zah ci om thei lo, a bylaw kim sitset maw. Gen 10,000, 10,000, 5,000 ci om thei lo. Inn zong i pawlpi zong bylaw nei ding a ve. Ka cihnopna ah pawlpi tungah kikhasiasa pawlkhat om e, tua pen a tel lo hang a ve. Si zenzen leng zaza taun hong kila ding sakha pawlkhat om e. Tua dan hi thei lo. I minam tawh kikhasiasa tua dan hi thei lo. Ei mahmah taun Topan innkuan in taun hong pia hi ci. Midang tungah i kingap mawkmawk le khasia vek ding hi nga. Tua pen eimah sum. Pawlpi tawh kikhasiasa thei lo ding. I minam tawh kikhasiasa thei lo. Ei le ei Topan taun hong pia. Tua ka gen nop nai. Tua hi le i pawlpi hong cidam ding. Pawlpi dang khat, pawlkhat bang a si a man uh teh a pawlpi tawh kikhasiasa, a lei sung zong kiphum lai, a dam tua inn a lo pawlkhat zong hong kiu lai ding ci kha mawkmawk. Tua ciangah pawlpi upate le siate lungnuam lo, lungnuam lo sa thei maw? Tua pen nautangte zong i pilvan kul. I pawlpite siate hong ming mah hi. Amau kha a hih theihna tawh ba a sem. Ka gen nop thu in hih pawlpi a gen bek hi lo. USA gam leitung buppi kipawlna ka genna hi. Cih dan hi cin, sum zat dan ka genna maw. Na sum zat na tate teng khat, a ke teng nga 1 million tawh phal lo na hih leh amau kipia dollar 10,000 pen nu le pa kipia hi kei a ci nuam ka ve. Kumpi tax 10,000 pen a mawhna hong kipia, 10,000 pen bank ah koih lecin dollar 50 pan 100 kikal tawh insurance a lei ding, nangawn lei ngam lo un, na bank ah koih ve, bang lo khat piang le tua 10,000 kum khat zong hong cing lo ding hi ven. Ei a 10,000 na zat sung, na ngah sungah 9,000 khen inla, 500 pan 1,000 kikal, kha sim 50 pan 100 kikal. Insurance tawh na zi na ta na inn lo teng khat teng nih teng thum tua kicover lecin, bang lo khat a pian le ni tampi, kha tampi, kum tampi, tua pen company pana Pasian nasepna, na inn, na zi na ta na inn na lo hong kinosuaksa thei ding ci. Tua pen no i personal protection a kici. Tua USA gam ah Social Security le insurance system tawh hong thengchok. Insurance system i ci insurance, life insurance bek hi kei, motor insurance om hi, inn insurance om hi, a tuamtuam om. Tuate sawh inn na nei le inn insurance nei lo phamawh, motor na nei le motor insurance nei lo phamawh, business na nei le business insurance nei lo phamawh, zi le ta pasal na nei a le zi le ta pasal insurance nei lo phamawh ci a thu om ve. A meng bel hi lo. Life insurance ve a meng bel hi lo. Motor inn a meng a ve. Na innkuan pen no le no. Bang hanga inn mortgage ten insurance nei lo phamawh cia kumpi law suai. Bang lo khat nang insurance nei lo, na meikang zenzen, na mortgage te sum mang ding ven. A law om kei leh, a thu dan ka genna maw. Tua dan tu kibang hi na. Hih thute i gente sipua hi lo hi. A piangsa tampi ta om. Hih ahih teh na thupha koi tengah na zang kha hiam cih thute hong hi ding a, inn kiteng, lo kiteng tampi ta om, motor accident tampi ta kahna, khagawina tampi ta om khin. Thau tawh kapna tampi ta om khin. Ina, hih teng a gen lo ding, tua pen, inn sum zat dan. Tua khit teh, insurance company i cih teh, hih tengah a tisa i kong gen kik ning in, hih tengah insurance a nei khin vive dingin hong um ing. Tua hangah hih tengah hong pai hi zaw. Jesu na nei pen, Buddha ten zong ka Buddha bata hoih pen hi a ci. Muslim ten ka Muslim biakna hoih pen hi a ci. Ei Christian ten zong, Christian ten zong ka biakna kei a tawntung a dingin sep kong ya ma kong ya lo, yau me ci dan te hi lo ya. Buddha te pen kong ya lo ma kong ya yau me. A hoih i sep le a hoih i sepna bang tung ding ci. Tua i hoih lo i sep zawh lo teng Topan tuate hong puak khinsak hi a. Ei Khristiante upna ciatciat lah mi hampha hi hang a ci ka ve. Tua i teh nang i upna pen Christian, Christ in i mawhna teng hong siangsa tua hanga ei sep kul nawn lo up ziau ding tua pen i hamphatna. Tua mah bangin nang in zong leitung si le sa ding insurance ka nei hi ci ziau tawh lungmuanhuai na insurance nei pen bang company hiam bang policy hiam cih tua a te sei tua na na nei kha up leh nitakte pangote nong pai a kisap leh dente ina cah pah bian mante na policy hong tua na agent kua na company bang ciang gol a company gen dah ni maw? Zan gen pah ni ah pango tanu sawsawm hi a sawsawm a min a company gen dah ni maw? Kibang kha lel nute 170 valpi. Ema dollar 175 teng a ko kianga 60 val beh tung. 100 val teta. Tua 100 val pen a hin sung a tho nop leh investment mutual fund tua tengah tattara guang thei. Kum 30, kum 5, kum 10, 15 hong tho thei. Te ut hun hunin tua pen ama ai ding tatta kikhol thei. Tuate pen hi tengah gen nawn lo ding. Hi bel tawmno khat sumvai hi tan maw? A thuak a genna. Na innkuan un zi tattat pasal tattat lei khan uteh. Na tate te tattat pia khan uteh. Na agent te tua kum tua zahte sum tua zah tho kik ding hong ci kha ding ahi maw? Be careful, kitawm mahmah uh maw? Hih thute hi tengah gen lo ding. Whole life le term life cih nam ni om. Whole life cash value cih program pen bangbang company a kibang a system. Tua pen kidop huai hi. I mi sungah tua tawh kisai agent tampi ta vakinah ABC na thei kei zongin semin ci lai. Deih bangam hope myolen chet pia amah a kuria policy tel lo pia a vakvak tampi ta om. Tua ahi teh na company bang hiam? Na company bang teng kha va hiam? Nihna na agent nu na agent pa kum tampi ta a sem ding mah maw? Kimawl na pak maw, sumzon na pak maw, na agent hong kician kei le buai ding. Yang tua nu tua pa ci nuam lo kai maw? Tom gen mahmah leng na company uh kibang kha ding no, hi tengah nei khin a ci na ve uh. Pasian na nei hampha kisa la Jesu na nei. Na insurance pen leitung mihing na hi sung na innkuan a thupi pen maw leitung a ding. Number khat Jesu nei ding. Number nihna insurance kician nei leng i khuahek i imut i vaksuah i vaktoh nuam. Khat Jesu na nei leng na panglum. Tua khit teh insurance i cih pen sipuai lo na innkuan kikakguaina. Tua pen a kician hiam? A kician kei leh buai kha ding. Nungin Atlanta khamtung mite matute khat sina 2016 a teng nih le lang lei. Teng nih kipia 10,000 a pia nawn lo. Cih dan tuamtuam om in cin na policy bang hiam pawlkhat bel kizaw lo ek thei. Cih tuamtuam om in maw na company bang ciang hau hiam mi bangzah nei hiam? Tuate thupi. Hong paite amen pia pahpah lo ding e. Na company kician maw kician lo? Ko company bang hiam ci hi teng hong gen lo ding. Ka bian sawi te hoi lo ding. Na company tua hi ci ken gen lo ding ken thei. Tua ahi teh unau sanggam khua le tui pi le pu pawlpi kitenge cian kimel theina tawh insurance hong apin cite kingah lo. Lauhuai cita lauhuai. Na agent ten taya tu ci hong sem thei lo ding. Taya tu ci hong sem ding pen na policy laibupi hong kiphen kik ding thu le ta khan hong pianteh. Tua ahi teh na kimaingamna tawh hi thei lo hi. Pasian thu tawh innkuan sawt khat piangthak a dang teng vangam tung ding ci om thei lo. Vekpi a Jesu i nei kul. Tua mah bangah na insurance pen leitung a dingah hong panglumsak Pasian in leitung a ding na kikakguaina insurance company a na koih ve. Insurance khenpeuh pen insurance hi mah hi. A policy kibang lo hi. Pawlpi khenpeuh pawlpi hi. Pawlpi bylaw kibang lo khat le khat. Sia zong a lo zongzong company mah hi. Na company uh a khat le khat benefit kibang lo ding tuate a kilamdanna hi. Hi lo hia? Tuate hi tengah gen leng hoi lo ding. Tua a teh na company bang hiam, na policy bang hiam? Sia Do Kham in nidang a ciram lai na sia ta a gen a ve. Insurance pen leitung a ding i kinei, i neih kei leh a gam pai dan hi maw i teh. Ute naute a ci a ve. A sipuai hi lo. Tua kawmkal ah insurance i nei ding a kithupi mah bangin na company bang hiam, na agent kua hiam cih limtan kan phapha lai na ci a ve. Tua in cin ute naute no teng zong agent ding hong kivancil kha ding a ve nungin. A mi kua hiam gen lo ding. Agent hong kivancil kha ding a ve. 120 khawng kituansa ding a ve. Amway license kisam lo. Forever Products license kisam lo. Atomy license kisam lo. That's okay. License pen kumpi hong piak. Sami puai na phi a le ABC. Number 1 ABC, number 2 ABC. A phi lai at kul lo. A kei le tua hong pai le tua phi o, upama. Ong ta ci ei. Na on a leh tua law teng, thugui hun teng, kumpi law teng, insurance law teng a thei khinsa amah hong muang. Nang thei kei ni teh hong ci nawn lo. Sem hi ziau. Kul na sep a le nang license tawh nang tau la ding. Agent i a nungah policy kumpi thugui in khauh mahmah. Naupang kimawlna hi lo. Tua ahih teh a semte in zong pilvang ta hen. A leite in zong pilvang ta hen. ABC thei, tawmno khat thei ciangciang tawh i mite kimawlpih lo ding cia mun tampi tah a gen pa ka ve. Kua kuan phone sam nuamte hong sam phamawh lo, thuman a gen ka ci mun dangah. Hih pen kuamah personal attack hi lo kei maw. Deihsa luatna. Jesu um kisanah um vetse lo a, piakkhiatna tawh vangam i kitun ding i kisak kha le thukhen nite lan luai veve ding. I pisat muh teng zi them a pa tuam e. Tua hinah bangbang company in si leng zong hong zaw sam ve, hih thu insurance i gen nopna hi kei. Ei a policy pawlkhat sihna khempeuh bang teng kipia lo ci om ahi maw. Nungin state khatah agent khat in na si kei zong sin kikhei lungtang khei dam lohna om le sum tua zong kipia ding hi ci mawk. Kha khat a za bangzah tuansak, life insurance kikhawm bek tua cash bek. Tom gen mahmah leng a pastor pa uh a lungtang hong kikhei. A agent sem pen upa khat a ve. Agent sem pen upa, a pastor pa lungtang kikhei takpi na tuate medical records zatui zatang mah tante hong ngen, company hong ten uh teh, company ten hih pa si kei teh cia pia lo zi. Tua khat, tua a sawt lo a lungbilh nop het lo. A zi hong si kik, agent pa zi. A zi si. A sum ngah ding kua? Amah. A beneficiary amah. A muaisa muai khat amah. A agent amah. A zi tungtawn insurance ngah lo. Amah a tel hi lo. A tel lo zia hi zaw. A company policy omsa ve. A company te khel hi lo. Amah tel lo. Tua ahih teh company mawhsak ngam lo man zong khasia company tungah. Ngahsa nuam lo tua, pastor pa. A zi tungah ngah lo. Tua bel amah against hi lo kai maw. Tua ahih teh agent ABC na thei kei zong kingah lel zo pau tawh lem lele. Kon hong huh ning. Wow. Thusia na tuah khak leh tunga ten ama license tawh pai. Nang license, nang license. Matu bu. Ku identification, driver license, tu mia ni matu bu. Nei social number midang tawh kisai lo. A thu a ka genna hi maw. Hih thute kimawlna hi lo teh, ci i mi sungah hih thu tawm lo khat. I mi sung hi lo, tampi tak ken gen. Hei a mi min gen lo, company min gen lo. Kidawm ni cih thu. A tisei na thei na bua leh, panghote na. Hih thute na thupi lua. Kuaman hong gen ngam lo ding. Tuate hong gen dingin, tua ciang khat. Tua, hih sungah kum 3 pha khin, kum 4 pha khin. A tisei hong gen kei ningin. Insurance tam lua, cancel. Cancel in ah, ama cash value a cih pen 2736 nei. A cancel teh cancellation fee, surrender charge kici in ah, 2900. Agent ten sum tua zah na tho ding a cih pen tua dan om thei pahpah lo. America economy cih pen American kumpi sipuai tungtawn a kingah ve. Sipuai kil le na cash value zong cintui guk kan banga kiamkiam thei. Namsial le bem a tu thei lai. Kidawm ni maw. Tua ahih teh sathau tattat koih o. Tui tattat koih o. Na dangtak ei, tui tattat dawn lecin lim peuhmah ve. Sathau tawh nong gawm teh senpi nawn lo. Hi lo ia. Company a tamzaw in sathau le tui gawm a hong zuak ding. A song toh tua ciang a payment tampi tak hong pia ding. Payment hong tam teh agent ten tampi tak ngah. Kei tua dan ut lo. Kawlgam mi a tamzaw customer, a tamzaw taiyanta pang song kei i huh hi na. Tua dan khawng a sem leng ken sum tampi tak ngah ding. No. Zing bang piang kha le bang ci ding tua bek a thupi kei a. Na khang tu zaw kum 80, kum 90, kum 100 te si veve ni. Tua ciang a muai nusiam tang ding. Tuni a pan kum 30 a muai hi nai lo. A zi pawlkhat lah na inn tam man tam lu na lei va. Na tate neu lo lai. Na payment tawmsa phot inla, na life insurance coverage tamsa in. Cih thu hi ei. Mun dang a sah thum na pial hi teng a sah khat tawh lei phot inla a ca lai teng na invest hi company mah sum kholna a tu tattat a koi. Sum life insurance tawh kigawm lo. Titan koi ding. Cih thute hi teng a gen leng hoih nawn lo ding. Hih pen sum tho kik ding a ci. 2700 a nei pen tun 100% sum tho thei lo. One more. Bang ni September ni 2 ni a cancel a ve tua lui pen. 1,422 nei ve, cash value. Surrender charge, cancellation fee pen 3,000 val. Bang a 3,000 val tung thei? A hang pen economy hang a ve. Agent ten tuate tel lo. Sipuai kah lo pia, sipuai thu hong gen leh kidawm pah ding e. A tel lo ciatciat sia i sep haksa mahmah ve. Tua i teh, amen a ci khempeuh, halleluiah a ci khempeuh zong amen piah gai ding hi lo. Tua nu tua pa si hi, halleluiah ci om thei lo. A mai-a te amen ci ziauziau lai pawlkhat bang. Mi dah le kah lai ta halleluiah cih khong hi thei lo. Lai Siangtho sungah sihna pen gualzawhna i thuh mite man hi. A yang leitung kah a vei hi ta. A tawntung na kap kei un a cihna a ve. Kha sungah upna tawh a cihna bekin leitung i kikhen khak zenzen le khamta kap ding hi zaw lai. A yang a zing ni a thai ni te kap nawn lo ding. Mi kah, mi si, a innkuanpihte sin, a innkuanpihte kap a gei a ten kap kei o. Tuate keh zaw thei ahi ve maw? Pastor khat a zi hong si, a zi si ma a, a tanu hi zaw. Mi hehnem. Itna ken kap, Jesu in itna hi, a tanu hong sih teh, amah kah si ta kap. A lawmten, sia aw, nang na zong mite sih hun a tua dan a tha pia beng hang kap nei a. Kei a mi tawh kibang lo e, kei ka tanu it lo hi veng, it deuhdeuh. Thugen dan zong siam kul a ci ka ve. A thu a hi teng bel a tawm khat ka ve na hi. Ok, hih thu tawh kisai tel nuam in na ci uh le pangote nong pai ding maw? USA gam sung state tampi tah zi dingin tu laitak i mite kimawlna pen lausak in Indianapolis bangah chain insurance a ci uh ve. I lawm Khalkha Falam 10,000 te na. Ei mi suat tampi tak kituak. Ka sanggamte ka laigui zong bel kei agent sem in ah a law thei lo. License bel ngah. Tua dan tua dan in hih ding min siaula ten dan kihilh ziau. Wow, a policy khong tunte a miten dong ta, a tel lote. Ken thei kei ngei nang le nang company customer service vok na na sam o, ci ziau. Tua cianga ko tau in nawn kei, no le no, ko a siau bek tak a tau in a ci ziau e pawlkhat. Agent license i cihte pen tan a mat dan ahi ve maw? Tel lo e mahmah lo. Tua hanga kimawlna hi kei. Den nong gen khin Amway, Atomy cih khawng pen license kisam kei, phamawh lo. License limlim a nungah law zauhuai mahmah, kumpi law. A semte ding cih thu om e. Tua i teh America na tun, i tun Topa thupha. Mi kimawlna, mi i tasa pala, mi i lennet i suak lo ding thupi ding hi cih. Tua zong itna tawh hong gen, i hun bel sau ta in cin, sorry peuhmah e. Tua na hin nau song thup thupi ahi ciah hong khuan peuh hong khuan hite thup thupi ahi. Tua khit ciang nau songin kei khut sung panin a sipuai ka gen nai kei in a million bangzah hiam khat Kawlgam mi khamtung mi a tamzaw hin cin in tualzang dong ciang a va pia tangtang va del tangtang in ah, vai khempeuh ken pawlsa agent dangten a bawng khat zute ko tau nawn kei cihte kei ahi lo. Pasian nasepna ka sa kumpi nasepna ngon a nusia pa hi ngin. Hi danah a sipuai a ciawng hi het lo. Topan hih munah kei hong zatna a gen ka ve. Mi kim hong zang lo ding. Pasian thugen dingte zong mi kim hong zang khin lo ding. Topan nang bang talent hong pia hiam cih kei hih munah Topan kei talent hong pia. Khang khatnate a zi paw hi hanga i tate kum 30 khitte naupangte nupa kei mi suahta ngeina inn na lo la pay off ta ceica amau hong zom to ding. Tuni pen nang le nang talent lian lua unau sanggamte. Tua i te khat veve na ihmut thei lo hun tam hi ven maw? Stop sign khat veve, stop sign zong tadih tha mi lo thei. Mi puai tadih tha mi lo thei. Na ngaihsut tam lua. Na lungpattauna tam lua. America saitayah tam lua ta. Tua hangah na sum zat dan koici bang budget suai ding cihte a kipan insurance kidop huai maw, kidop huai lo. Agent kidop huai maw, kidop huai lo. Pangoten a tisei gen ning hih tengah kei khut sung pansa ka zawsa check pawlkhat, a tisei ang lah kei ning inah, hih tengah a hi thei teng ci ni. Teng khat, teng nih, teng thum, teng li. Pu Rain Lian te, Mante zong lah ning. Hihte khamtung mi hi, Mangbaw Mangkangte hi kei. Pe maw, pe lo, del maw, del lo cihte a kipan. Hih tengah dal khat ciang hi, dal bangzah hiam. Honpi khat ka ta hi. Million a ti ciang gen kei ning, hih bel a sipuai ka gen nai kei. Pasian hih munah inn kiteng lo kiteng a kahna ka goina tuah ding, taga mang ding teng, lungsim a kisia mang ding teng, Pasian tung pan, company tung pan kei hong zang hi a. A yang hihte a tuah khatte tungah kei a nuam hi het lo. A nuam hi het lo, kure va nit teng company kusa, kei personal tawh va pai dollar 10 i sam lo, 20 i sam lo, dollar 1,000 i sam lo, teng khat, teng nih, teng thum, teng li tawh, a inn tualzang ah va del va leng tawh tham lo va va nit teng, inn le thu va gen, Pasian kammal kam nih, kam khat kam nih va gen, tham lo le na u, na pasal maw, na zi maw, itna bek tawh hong nusia lo, itna man, pasal thupi, zi thupi, ca tha va pia, ni tampi kha tampi, na inn na lo, na neh na dawn, tau nong na to lai ding a, nang na zi, na tate nusia nawn lo ding a, zingsang tho a mi phu sawng a leng pah ding a, zu bang va bang a, an ne tui dan zong a, set zong tai nawn lo ding a, a om lo pen in a om teng tau la toto ding, sum le pai tawh a om pen in naupangte nusia nawn lo ding, za a za naupangte nuai thui muh. Tua pen Satan a pansa luatsak ding. I tate America lungsim cidam lo tampi pen nu le pate tavuan ci lo na zat thei lo hang tuate ahi teng a gel lo. Hite pen kei kul a in tua zam dong cia ka pian a hi. Kawlgam mi bup a gen leng a siamang lungzung khuangai a tuah ding, haksat a tuah dingte Topan kei pil kei siamna khat zong om kei. Hih pen ka mission, ka ministry, ka kisiatkahna hi. Khangkhatnate a tuah awk khak le inn le lo, zi le ta, a dam lai pasal maw teng pen no suahsa ding, a tau la to ding, vuan tho vuan phu teng dawn to ding, mi suahsam tang ding, naupangte taka sa lo ding, mi ne mi dawh duh sa lo ding cih kei ka vision. Tua mah bang a hi teng a lettuih pawlkhat a thauthau hong lah beh hi nga. Khang nihna teh, ni khat ni teh kup buai hamtang ni teh, tua ni ciang si veve ni. Leitung a kuamah leitung a luah ding om kei. Nambat khat laibui le dal 900 le dal 90 a ding pen tawntung a ding kiging masa ni. Leitung dal khat a ding pen kum 50 pan kum 100 kikal a ding pen na innkuan koi danin protect na bawl hiam? USA Social Security inn hong kiteng zenzen le i social hong kibroke ding hi. A dam lai nu a dam lai pa sihtu nau so thei lo tampi ta om khin ta hi. Tua pen a sumzat khial man hi. Nang ginat lo hang hi kei. Ei innkuan sung ei a kua kua innkuan sung a tua khat om le a dam lo pen a si pen si ta hi. A dam lai teng in tua inn bil lo bil hong zop zo kei le America ten hong na le kente, mortgage ten hong na le kente, na inn na lo gente na hong kiten zenzen le na i kah i ngau tawh man nai kei. Na inn hong kiteng ding, na piak khitsa teng tu in tai ding, amah tangmang ding man nai lo. Na inn hong kitente inn hong pian kik ding, amah hong teng ding, inn hong pian dingin inn hong zuak le amah sa nia mial lai. Tua hi teh bang hang teng nih teng thum i khut sung hong kia ngam hiam? Na inn na lote uh a khiatna om a met kei le sem lo. I sep i pia zawh kei le sa nih met lai. Thang kisi a yang amah a khuan zi i ngah thei Topa tawh lungdam ni. A ya tua tawh man nai kei. Hih ten zong hong thang thang a hong man nuam ai le kei hong na hai kei ning pa na de. Kawlte pau le hai bet kei ngei. Insurance tawh ka kikakuai kei le hih ten kimansa zo lo ding cih kul a le. Hi lo. Ku le pa na ya, tu do le pa na ni la. USA a maw nan 20 na khut sung kiheng lo ding tuate dente dena ka gen. Cash value tua zah na tho ding hi cia, life insurance a kigawmte ka la sai. Cih mah hunin gawm ngeingai lo ding maw. Na gawm a le ka a dang gen kei. Lauhuai. Na hin suan na tho na sumkholna taktak guang. Insurance, insurance, sumkholna, sumkholna. Motor insurance taktak, na bank account taktak dan koih ding. Gawm lo ding, na gawm le bang teng hiam cih hih teng gen leng hoih lo hi, pian su. Hihte a ti sei, a kisap le pangote na hong lah ding, policy pai dan hong lah ding, in ko company a thu gen le hih teng a sipuai ciang e, kibang ni te hoih lo, bian sung. Tua teng pen itna koi ci, ci thu. Pasian na it le na innkuan na it kei a le, a khiatna om tuan lo ding, na innkuan sa tavuan na ci kei a le, a pulang a Pasian thu na gen phial le zong, wifi mih lo ding, thukhen ni te awh ding. Innkuan sungah i zi i ta tungah i ki-itna, i tavuan, i ki-protect pen vantungah Pasian mai-ah a khum pen a ve. Tua pen in mission a gol pen hi. Missionary, ministry a lian pen na innkuan sungah. Tua tavuan ci lo pen a pulangah i kibuaisak lo. Leitung mite mai-ah maipha ngah mahmah ding hi hang a, Pasian na khasia ding hi. Tuate gen leng sawt ding ai teh, okay. Tua teng ci ni na, ya, tomno khat a vekin hong la kei ning na, hih thute ka gen nopna in a sipua hi lo, kei Kawlgam mite dingah khang nihna teh tamai tangthu kilaihsak hi. Khang nihna pan a khang a khangin mivom mikang tawh liangko kikim Martin Luther King mivom pastor pan kum 50 kum 60 lai-in mangmanin visioning ci hi. Tuni ciangin tua pa i mang pen nidangin Abraham Lincoln kumpi hong suahte a thungetna tungtawnin Abraham Lincoln pen mivomte pen sila hi. Abraham Lincoln tungtawnin mivom le mikang liangko kikimin sila om nawn lo ding ci hong ci ngia pah hi. Tua khitte a khang khang a hong pai toto in ah tuni ciang bel mivomte a tampi tak bel food stamp bel ne lai sam in cin a yang a sang theite le Pasian itte bel bo a tampi tak piawng in tu laitak America gamah, America gamah yathu a lian mahmah nga a len pen mivomte. White House pen Black House hong suak Obama hong laih to. Tun bel White House pen Biden hong luah to sam pen duh tamada pen mivomte. A nihna ah America te kakuai wanci chok a kici gal lamah hong kakuai de a lian pen kakuai wanci chok mivomte. USA gamah taya tu ci chok a ci Supreme Court ah a tu thukhen mangpi pen mivomte. Tamai ken lam nang to maw. Tuate bang om lai. America te i kusa Kula Tameka a tan amah a sem pen mivomte. Tua khit teh America gam a ciamai thana cho a, ong cho a lian pen mivomte. Mivom a beh gei ding bel kici thei kei. A yang mivom tampi ta tun mun luah ta. Mun luah mang. Pasian in tamai le to. Ni khat ni ciang Mangkangte in amau pilna sangpi sin sawm nawn lo. Amau sum na hau kha ta. A yang a sep ding teng sep lo cia. Asia mite le India mite le ta hi mivomte in sin, a haksate hong sin to ding ni khat ni teh mun thupi teng tamai hong piawng le to ding. Tua i Pasian i nusiat khak zenzen le tamai hong kipiawng le ding. USA i tun pen khantohna ding a hiam, manthatna ding hiam, khat zawzaw hi ding. A sem thei, a bawl thei, a system a zang theite a dinga khantohna hong hi dinga, na zat thei kei a, na tate na makai thei kei leh America pen khitui na tui luanna le kuhkuh tate thian tawh hong pil thei ding. Texas pinia khat simin a ciana pian a kigen teh suicide piang ci maw ve. Lawngkhak a sungah suicide bang a suicide piang. America suicide bang a piang. Mi gilo sa gilo beh hi lo. A mi hoi tampi a piang. Kipua zo nawn lo. Pasian lo hi thei lo. I innkuan sum zatdan, i thuphate a zatdan i siam kei leh USA hi hong gen kik ni. America, USA, Kawlgam hi lo hi, Malaysia hi lo, Thailand hi lo hi. Tua ciang ci leng tel ni maw. Na social security pen bang hang hong kipia hiam? Na driver license, na ID number om khin ta. Kawlgam ah mat pongte om khin, Malaysia IC na ci uh identification card ci om khin. Tuate tawh man lel. USA gam ah na social security tawh na hoihna, na hoih lohna, na leiba siamna, siam lohna, na ginatna, na gin lohna teng, tua teng pen, tua teng na kikhum a ve. Kibu thei lo. Ni khat ni teh chau ya, chau, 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 chau. 600, 66. Hih thu pen social tawh hong kizom to ding. Tuate gen leng sawt ding. Microchip cihte social tawh hong kizom to ding. Tuate sawt ding. America pen tamu thu cha Pasian a lamdang a a siam bek in a, tua pen leitung siat tawh hong kizom to ding. Nang pen gam khangto pen a na omna hi hang, a sia pen mun a om hi ta ciang ti ngaihsun. A zang thei le Pasian theite bek a ding hi a, a zang thei lo le auh thei luatte a dingin hih gam pen siatna hi. Tuate i kei i telna ciang le, lehla ciang le a tui cung tampi tak kawmkal ah hih teng gen ding hi leng ni khat bup bel a tawp thei ding hi lo. Ka gen ding tampi tak om. Kawmkal tun i hun bel sau khin. Ka gen, ka kigin sa sang a tamzaw a hun a la hi ing, kisuang mahmah hi a. Hih pen vai thupi a i teh a ci hi ngei. Tua in cin den teh hun man khit teh hong gen kik ning. Pangote na in a ciah nuam teh na ciah nuam ciah hong paisuak, hong paisuak gen den na policy mun na la kha le na policy hong tawi. Bawl ding hi lo. Hong pai lulu meme, bawl nuam pian ing e na cih phial le zong na innkuan social hong keng, na innkuan social hong keng, na driver license hong keng, na checkbook hong keng. Ngai, na lunglut kei a kileh kik, na policy bang hong en ding, bawl ding hi lo. Tu laitak na insurance bang na agent kua hong en ding, tua ciang ci ding na, kuamah a zawl hi lo, hih pen ka mission, ka ministry, cih thu hong gen ing e. Hi in cin, i gen khempeuh a hoih tengteng Topa'n thupha hong pia hen la, mi mal a dingin khantohna le kilamthatna hong hen la, genkhial opkhak le Pasian min pian mawhmawhna hong pia hen cih hih teng panin ken thumna le Pasian hoihna ka gen sunsun Topa minthanna hi hen o. Hi in, lungdam peuhmah i pawlpi upate le mipi a kuamah ciat no. Topa'n thupha hong pia hen o le.